Чӑваш Енри социаллӑ учрежденисенче Меркурий тытӑма хута яма палӑртнӑ. Патшалӑх организацине выльӑх-чӗрлӗх таварӗпе тивӗҫтересси пирки сӑмах пырать. Ун пирки промышленность продукцийӗн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ, ытти ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Раҫҫей сывлӑх надзорӗ эмелсен ҫаврӑнӑшне тимлесе тӑракан тытӑм Чӑваш Енре 2006 ҫултанпа фальсификат тата контрафакт тупман. Эмелсене тӗрӗс мар упранипе час-часах инкеклӗ лару-тӑру сиксе тухма пултарасса асӑрхаттараҫҫӗ специалистсем. Сӑлтавсене тишкерес пулсан пӗрремӗш вырӑнта предприятисенче сыватмӑшсем, кондиционерсем пулманни. Республикӑра кӑҫал 22 пин ытла препарата суту-илӳ тытӑмӗнче туртса илнӗ. Вӗсем хӑрушлӑх кӑларса тӑратнипе ҫыхӑннӑ ку. Раҫҫей сывлӑх надзорӗн Чӑваш Енри вырӑнти уйрӑмӗн ертӳҫи Татьяна Аносова кашни медицина учрежденинче кислород пахалӑхне тӗрӗсленине палӑртрӗ. Тӗслӗхрен, Шупашкарти иккӗмӗш хула больницине тӗрӗсленӗ. Юлашки вӑхӑтра вӑл кӑшӑл вируспа кӗрешекен госпиталь пек ӗҫлет. Унта кислородпа Хусанти Техноремонтстрой компани тивӗҫтерет. Ведомство асӑннӑ поставщик паха йышши тавар кӳрсе килнине палӑртать.